Сыктывкарын котыртісны вермасьӧмысь ставроссияса турнир, мый сиисны нималана тренер да спортсмен Анатолий Пошиваловлы. Казьтыштны сійӧс юркарӧ воис 23 регионысь матӧ 100 спортсмен, тшӧтш и выль регионъясысь. Я очень благодарен. Ыджыд аттьӧ республикаса спорт министерстволы, миян федерациялы. Тайӧ зэв ыджыд позянлун миянлы. Ӧд татшӧм гырысь турниръясӧ пырӧдчыны ёна ог вермӧй. Анатолий Николаевич Пошивалов босьтчис тренер уджӧ кольӧм нэмся 79-ӧд воын. Та кадӧн быдтіс уна вына спортсменӧс, кодъяс шедӧдісны гырысь вермӧмъяс страна да мирса турниръясын. Всего себя на протяжении 41 года он отдавал этому виду спорта. Сійӧ став сьӧлӧмсяньыс водзмӧстчис тайӧ спортын, ыджыд пай пуктіс сӧвмӧдӧмӧ. А сылӧн быдтасъяс стӧча шуисны: Анатолий Пошивалов абу прӧста тренер, а налӧн мӧд бать. Вермысьяслы вичмисны медаль, грамотаяс, а медбуръяс шедӧдісны спортса мастерлысь ним. Турнирсӧ котыртісны «Спорт — норма жизни» федеральнӧй проект подулын.